Côté mesdames qui gen mari yo kap ronfle nan dormi qui fait yo pas ka dormi. Côté garçon yo qui gen mesdames yo kap dormi, yo pas vle quitter yo dormi tellement yo ap ronfle. Eh bien je dis à Princesse Danon pral partager yon recette naturelle qui vraiment efficace pour ou même qui t'a remè couper yon ronf nan dormi. Parfois les moun nan ap ronfle, li faut pas ka dormi. Li fait ou pas ka dormi. Gen moun qui tellement ronfle même sou nan salle là, li lap dormi nan chambre nan, li fait ou pas ka dormi tellement ronfle à lui même, li sorti moun nan ronfle en pile. Eh bien je dis avec 5 ingrédients simplement ou pral traiter ronflant. Ou a besoin yon grain carotte, yon grain citron, gingembre, sirop miel, yon apple, pomme. Qui ça va faire? On va laver tout ingrédients ça yo bien lavé. Et puis on va caler yo ou mettez pomme non pas besoin caler ou ka blender comme ça. Même gingembre nan tout ou capable ou pas besoin caler yo parce que ou pral passer yo dans passoire. Là ou fin blender yo qui ça va faire? On prend jus citron ou ajouter là-dedans avec 2 cuillères sirop miel. On va boire recette ça dans matin avant manger, avant bosser. Et puis ou va boire avant dormir. Ou alors fin faire recette ça, moun sa li même ronfler ça, li pral couper sec. Li pa ronfler nan dormi encore. Pas quitter mesdames ou bien garçons pas vle non dormi. Les ap ronfler c'est moun nan tellement ronfler parfois même sou gon bagay ka passo. Moun nan pas ka lever tellement li loin nan dormi et puis li ronfler. Et bien avec recette ça, moun sa pral dormi normal. Celle souffle ou attendez cap dormi. Mais affaire ronfler ça fini. Pas oublier à l'abonner avec page YouTube moyen qui c'est Princesse Danon, Instagram, Facebook. Si vous avez un bocal miracle comprimé pour ovule, recette miracle pour qui ça avec fruit bon, pas oublier écrire sur Instagram Princesse